ʻāʻai teie nō te ʻaito ra o Maui. ʻA mātaʻitaʻi mai, mea nāfea ʻo Maui i te riroraʻa ei ʻaito tuiroʻo. E ʻāʻai pūpūhia e Louise Pelzer, tāhoʻohoʻahia e Béatrice Danjou, neneʻihia e te pū tuatāpaparaʻa e vairaʻa puta ʻihi haʻapiʻi nō Pōrīnetia Farāni. ʻUa haʻamau pāpūhia te ʻapu o te raʻi e Taʻaroa. ʻUa ʻauhune te fenua. ʻUa moʻehia ia Taʻaroa i te faʻaʻāfaro i te tereraʻa o te rā. ʻAita atu rā i tahu faʻahou i te ahi maʻa. ʻUa ʻoruʻoru tō rātou mau ʻutu i te ʻaiota noa raʻa i tā rātou māʻa. ʻAita roa atu ʻo Maui i māuruuru i teie raveraʻa a te mahana. ʻŌpua aʻera ʻōna e haere e tāʻamu i te mahana, ʻia faʻataere ʻoia i tōna tereraʻa, ʻia oti mai te ʻohipa a te taʻata i te rave. Moʻe atu ra ʻo Maui i roto i te faʻa, e fāura faʻahou mai nei e te hōʻē ruru pōhue i niʻa i tōna nā paʻu fifi. Faʻaineine atu ra ʻōna i tāna here, hōʻē ā firiraʻahia te pōhue e te mau paʻa rāʻau atoʻa. Nō te haʻapaʻari i tāna here, rave atu ra ʻōna hōʻē io rouru o tōna tuahine ʻo Hina. Firi noa atu ra ʻo Maui i tāna here i te ao e te pō, ʻia oti ʻoiʻoi mai, inaha e pō ʻāvaʻe i taua mau pō ra. I te otiraʻa iho ā tāna here i te firi, mau aʻe nei ʻo Maui i tāna ruru taura. ʻUa tōtoro mai te hihi o te rā, ʻua tae te taime nō te here i te rā. I te fāraʻa mai te rā, peʻe atu ra te here a Maui i niʻa iāna. Hitimaʻue aʻe nei te mahana i teie ʻohipa, ʻaita ʻōna i haʻutiʻuti ʻoiʻoi, peʻe tāʻue aʻe nei ʻōna i niʻa. ʻUa pau te ahu a te rā, ʻua pau atoʻa tāna ʻōuʻa, ʻaita te here a Maui i mutu. E reo iti marū roa tōna i te aniraʻa atu ia Maui ē. ʻA tuʻu iāʻu, e Maui ē. E tuʻu vau iā ʻoe, mai te peu eʻita ʻoe e rū faʻahou i tō ʻoe tere. ʻA tuʻu iāʻu, e Maui, eʻita vau e rū faʻahou i tōʻu tere. E vaiiho vau ia ʻoutou, ʻia faʻaoti i tā ʻoutou ʻohipa. E vaiiho atoʻa vau ia ʻoutou, ʻia ʻamu aʻe e piti ʻamuraʻa māʻa i te mahana, ʻa moʻe atu ai au i raro i te ʻiriātai. Parau ihora te rā ē, mai te peu eʻita ʻo Maui e faʻaora iāna, e pohe atoʻa tōna nūnaʻa. ʻA tuʻu iāʻu, e Maui ē. Nō tō Maui aroha i te rā, tuʻu atu ra ʻōna iāna ʻia haere i tōna tereraʻa. ʻUa tāpeʻa te mahana i tāna parau, ʻua faʻataere i tōna tere. E taime atu ra ia tō te taʻata, nō te rave i tā rātou ʻohipa mā te rū ʻore, nō te patu i te mau marae, e nō te ʻeu i tā rātou māʻa. I roto i teie ʻāʻai, e aha te ʻohipa tā Maui i rave, i faʻariro ai te nūnaʻa iāna ei ʻaito tuiroʻo? ʻUa amo ʻoia hōʻē ruru pōhue i niʻa i tōna nā paʻu fifi. ʻUa hāmani ʻoia hōʻē here. ʻUa here Maui i te rā. I tōna hereraʻa i te rā, ʻua faʻatupu Maui hōʻē ʻohipa maere. ʻUa riro ʻoia ei ʻaito tuiroʻo i tōna faʻaroʻoraʻa i tōna nūnaʻa. Nō te aha ʻaita te here a Maui i mutu? ʻUa rahi tō Maui taime faʻaineineraʻa i te here i te rā, auaʻe rā te io rouru o Hina i ʻore ai tāna here i mutu. ʻUa mau te rā ia Maui. Nō te aha ʻo Maui i tuʻu ai iāna? Nō tō Maui aroha i te rā, tuʻu atu ra ʻōna iāna ʻia haere. ʻUa hōreo te rā, eʻita ʻōna e rū faʻahou i tōna tere, e vaiiho ʻoia i te taʻata ʻia ʻamu aʻe e piti ʻamuraʻa māʻa i te mahana. ʻUa ʻite ānei ʻoe te tahi atu mau ʻāʻai mai te ʻaito ra o Māui i Pōrīnetia farāni, ʻaore rā nā te ara? ʻO te ʻāʻai ïa o Māui. Pūpūhia e Louise Pelzer, tāhōhoʻahia e Béatrice Danjou, neneʻihia e te pū tuatāpaparaʻa e vairaʻa puta, ʻihi haʻapiʻi nō Pōrīnetia farāni.